Hola amigos de YouTube. Hoy les mostraré estos desarmadores de precisión 25 en 1 especiales para iPhone o cualquier otro modelo de celular. El link de compra les dejaré en la descripción del vídeo, nos va a venir así en un empaque plástico. Para mayor seguridad tiene un botón metálico para asegurar el estuche doblado en 3 partes. En 2 tapas se encuentran ubicados los desarmadores. Para utilizarlo debemos quitar la rosca de la manija y luego ingresar el desarmador deseado. Son 24 opciones que tenemos para elegir, las cuales son más que suficientes para la mayoría de los productos digitales, varios tipos de computadora, teléfono móvil, cámara, relojes. El estuche tiene unas pequeñas estructuras que permite que los desarmadores no salgan con facilidad. La manera apropiada de retirarlos es simplemente girarlos y con gran facilidad saldrán. En este caso estoy utilizando el 0.8 que utilizaré para mi iPhone. Debemos hacer que el encajen las 2 piezas para luego poner la rosca y asegurarlo para su uso. La cabeza de destornillador es de alta precisión, un acero de gama alta. La manija en la fabricación del material de la aleación de la aviación, ligero y durable, la cola adopta el diseño del cojinete de la precisión, flexible y fácil de utilizar. Como herramientas de hardware profesional, le proporciona la función más potente. Ligero y portátil, tipo interno Babs bayoneta fija, no es fácil de dispersar, diferente de la caja de plástico tradicional, fácil de aplastar, dispersos. De un tamaño aproximado de 20 por 10,3 centímetros o 7,8 por 4 pulgadas.